Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi dan salam sejahtera bagi kita semua yang sedang nonton video ini. Saya doakan kalian semua sehat dan lancar rezeki, yang jomblo dipertemukan jodoh, dan yang sudah berpasangan agar langgeng selamanya. Pada kesempatan kali ini, Gadis Amaryllis menyuguhkan dua jenis bunga kamelia. Bagi sebagian kalian tentu pernah mendengar lagu Ebit GAD yang berjudul Camellia. Oke, langsung saja kita lihat bunganya seperti apa. Yang pertama, kita memiliki nama Camellia J. Nancy Bud. Terus tonton ya, karena kita akan lihat yang kedua masih di video yang sama. Back to the Camellia. Camellia J. Nancy memiliki karakteristik kelopak bunga ukuran medium, bertekstur melebar, berwarna pink muda dengan guratan garis yang berwarna pink tua. Oke, kita langsung zoom in agar bisa dilihat lebih dekat lagi secara detail. Bunga Camellia ini bisa dibudidayakan dengan cara menanam biji. Jadi dalam jangka waktu 6 bulan ke depan, bunga-bunga ini akan berubah menjadi biji. So, tunggu 6 bulan lagi ya, akan saya tunjukkan bagaimana cara menanamnya. Yang kedua, jenis bunga Camellia ini bernama Hikaru Genji, terkenal seperti nama orang Jepang. Biasanya nama bunga yang berasal dari orang yang melakukan persilangan bunga ini. Keep going. Camellia yang kedua ini kelopaknya bergelombang dan bertumpuk seperti mawar. Warnanya unik sekali dengan dominasi warna pink, berenda putih di bagian pinggirnya. Wow, high class banget guys. Bisa kita lihat beberapa kuncup bunga yang belum mekar, bentuknya seperti kelereng. Bunga ini diklaim sebagai bunga yang paling cantik di Indonesia menurut Google, bahkan di dunia, karena jenisnya beragam sekali, baik rupa dan warnanya. Ini baru 2 jenis ya guys. Episode berikutnya Gadis Amaryllis bikin konten YouTube ya jenis Camellia lainnya dengan warna dan corak yang berbeda, tentunya sultan banget, dan hanya ada di Gadis Amaryllis YouTube channel. Jangan lupa ikuti terus channel saya di Gadis Amaryllis Tanaman Sultan YouTube channel. Sebagai penutup, bisa kita lihat secara berdampingan kedua bunga ini. Jangan lupa di like, subscribe, and share. Stay tune untuk YouTube channel berikutnya. Bye!